Shanae, jy mag my lag vanoggend, né? Gister het ons gevra, wat dan nou van vergifnis? Ja, dis my porsie vir vandag. Asseblief, Jesus, help my met dit vandag. Let all that you do be done in love. Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your heart be troubled, and do not be afraid. Dit is my begeerte. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Sal dit nie lekker wees as ons ook so was en julle weet elke dag hoe julle dit met my gaan hê nie, né? As ek elke dag, yesterday, today and tomorrow and forever dieselfde kon wees, né? Tannie Antoinette, dis vir jou vanoggend. When you can't find words to pray, the Holy Spirit hears your heart. Ek bid sommer terwyl ek dit sien, dat al die geld wat uit jou rekening uitgesteel is, die Here jou porsie 7voudig vir julle sal teruggee vandag. En ek bid vir vergifnis vir daai mense wat julle geld gesteel het. Because kindness matters. Oh, Vader, dit is amazing. Ek love die klere. Kindness does matter. Ek is so lus vir ietsie van the sound of music vandag, as ek die woord sound sien. You are all together beautiful, my darling. Song of Solomon. Ek het ook vanoggend Songs of Songs gelees, vroegoggend, oor die geure van die bruid. For God power and of love and of a sound mind. Ek gaan deur die pyn druk. Verlangs om volgende na die saaimat, en dan die Wilma. Ek wens ek kon hier langs my sit, en hier mooi saam my geniet. As for me and my household, we will serve the Lord. Dis die regtig die manier oor julle lewe. Ek weet jy sal mal wees hieroor.